oh ragazzi ciao bene sono righi sanagiotto quella volta mia ancora mi parla qui in tua casa da grado giro e niente ho la sconfia perché porca mastera mi ha preso freddo al cervello capite che nel caso del cervello hai capito? ma proprio a me se devi mandare ma porco un bicho malamico e mandarino no ci pensano ci pensano ora che o meglio ma c'è una vera di cosa porco mastera guarda una roba la vita già che mi sta più a fuoco non a fuoco mi sta più a ferro il cervello porco mastera mamma mia me lo vedi sono stracco e mandarino porco mostiere luci pezzo luci pezzo bravo per poi amico mio grazie a tutti grazie a tutti